Talakad tamu pu. Pusanan ming Kristu keka kanaku, pusanan ming krus maglakad kulut ku, nung e me pusanan ing kekang krus, ku keka naku arapan talimu. Nung e me pusanan ing kekang krus, ku keka naku arapan talimu. Kuaresma, panaun ne ning grasya, Kuaresma nyang ikang pepailasa, lawan mu gulut mu tuki bisa ku, saupan mu ku kakung krus pusanan ku. Lawan mu gulut mu tuki bisa ku, saupan mu ku kakung krus pusanan ku. Iyampang taya pu ining kekatamung sakripisyu para king kapayapan, king grasya, at king Ukraine, at king mabilug a yatu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Pamuklat a panalangin. Ibpa ming atsu banua, pansamantala ming lalakwan ing sablang kararaptanan ning aldo-aldo ming pamibie-bie. Ban mitagulaling mapilan a pinandit king pamigunam karing mikakaragul a bage, dikil king lasa, kamatayan, at pamanyubli nang mebie ning Ginu ming Jesucristo. Tapukanan mu sa pu ring pusu mi king kekang Banal a Espiritu, ban a keng pasiknangan at saupan tuki keka siping ning krus mu. Palablaban mu ing kapanaligan at kasalpantayanan mi keka, layung patatagan mu ing kapanayan mi king nuan a pangasubling mie. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Lumakad tamu't pibulayan ing lasan at kamatayan ning Dios a mikatawan tau, ban atpusan na katamu. O Ginu, mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa pakalulu, keka daraun king bie ku. O Ginu, mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa pakalulu, keka daraun king bie ku. Agyang ala yang kasalanan, inatul deng kamatayan. Ginu, tinggap na't pemintuan, ikang keyang gaganakan. O Ginu, mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa pakalulu, keka daraun king bie ku. O Ginu, mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa pakalulu, keka daraun king bie ku. Mumunang istasyun, ing tauling apunan. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupuri. Pamamasa. Kabang mamapun la, kinua neng Jesus ing tinape, pepasalamat ya king Dios, pemirasu ne ing tinape at binie ne karing keyang alagad. Tanggapan ye iti at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan, nganang sinabi. Kaybat na nita, kinua ne ing kopa, pepasalamat ya king Dios at binie ne karing keyang alagad, at nganang sinabi, Minum kayu kaniti, ikayu ngan, uling iti ya ing daya kung mibubu ban ipatawaran la kasalanan ding dakal a tau. Sasabian ku kekayu, e na ku minum pasibayu kaniting alak, angga e ku inuman ing bayung alak kambe yu king kayarian ning Ibpa ku. Panalangin. Ibpa ming atsu banua, lubus mi mu kayang antindian ing sablang kayapan a depatan nang Jesus para kekami. Kaniting tinipun no ring keyang alagad king tauling pamikatagun bayu ya mete, tunggal-tunggal inos na la bitis, ba nang ituru kekami ing sukat mung sumuyu kami king metung at metung. At kabang kaslu na la king dulang, pemirasu ne at dinake karela ing tinape, at pepainuman na la naman king kopa. Kusang lub neng dinaun ing keyang sarili para karing alagad na at para kekami. Busal ning mayaliwang kasakitan at kaligaligan a mikukulaput king bie mi, saguli akalingwan mi itang pamanyuyung tiru ning Ginu, kabang babie ne kekami ing keyang sarili king Eukaristia. Patatagan mu kami at pasikinangan kanita. Adake mi ya naman ing keyang bie at lugud karing kaparang tau. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasilbiang mie. Pakaluluan mu kami. King bitis ning krus a kepakuan nang Jesus, atyu ing malugmang indu, binang malungkut, darame king anak na, angga ing bie na mapatlud. Kabayat na ning krus a ita a pepapusan da keya, dapot iti pibatan na ya, ban keka ayatbus na ka. O Ginu, mengapus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka at pakalulu, keka daraun ing bie ku. O Ginu, mengapus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka at pakalulu, keka daraun ing bie ku. Ing kaduang istasyun, ing pamanalangin nang Jesus king Hardin ning Getsemani. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung krus, sinatbus me ing yatu. Pamamasa. Karas da king bunduk ning Olibo, nganang Jesus karela, Manalangin kayu, ban e kayu manabu king tuksu. Dinayu yang bagya karela, siniklod ya at manalangin. Ibpa, ngana, nung malyari, idayu me kaku iting kopa. Makanyan man aliwa ing kaburian ku, nune ing kaburian mu, ya ing matupad. Pepakit ya keya ing metung a anghel a ibat banua at pepasiknangan ne lub. Uli na ning mabayat a panamdam na, lalu yang menalangin taimtim. Tutulu ing pawas na a mangaring dayang papatak king gabun. Kaybat nang menalangin, tinikdo ya, Belikan na la ring keyang alagad. Disnan lang matudtud, uli na ning maragul a kalungkutan. Ngana karela, "Bakit matudtud kayu? Mibangun kayu at manalangin, ban e kayu manabu king tuksu." Panalangin. Malugud a Dios, kabang ding alagad na matudtud la, i Jesus naman magdili-dili ya at mabayat panamdaman, alang pat nang manalangin, ban mikabus ya king kamatayan. Pekiramdaman mu ing keyang panalangin, uling kapamilatan ning pangasubli nang mebie, pepanagumpen me babo ning kamatayan. Karaniwan makatakut ya at masakit tanggapan ing paintungulan mi. Ipanigapu mu keka ing ikabus mu kami king kasakitan, kapanamdaman, at king pamagdili-dili, a balamu mikakawani kekami keka. Pakiramdaman mu ring panalangin mi. Tapukanan mu kami king banal mung Espiritu. Kanita patatagan na kami, at saupan matibe manalig at tupad king kekang kaburian. Iti ang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasubliang mie. Pakaluluan mu kami. King pamakirame na king keyang pasyon, mapait nang lasa, halus e na akumkum. Angga king ing pusu na, king sundang a mataram, mitaglusan yang layun. King panlakan ning Ginu tamu, misubsub yang munang ugdu. Ban pawagan na kekatamu, ing tikdo tamu't magbayu. O Ginu, mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka at pakalulu, keka daraun ing bie ku. O Ginu, mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka at pakalulu, keka daraun ing bie ku. Ing katlung istasyun, ing pangarakap nang Jesus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung krus, hinatbus me ing yatu. Pamamasa. Magsalita ya pa i Jesus, inyang dinatang la ding dakal a tau. Panimunan na la ning taung milaguan Judas, ing metung karing 12. Lepitan ne i Jesus ba neng uman, dapot sinabi nang Jesus keya, "Judas, ipanganyaya me wari ing Anak ning Tau king kapamilatan ning metung a uma?" Kanita sinabi nang Jesus karing pamuntuk da ring saserdote at pamuntuk da ring guardia na ning templo, at karing makatua na ning balen a minta karin ba reng dakpan, "Tulisan ku wari, inya dinatang kayung magdalang espada at palu-palo? Aldo-aldo tuturu ku king templo, at atyu kayu naman karin. Makanyan man, e yu ku dekap. Dapot panaun yu ngeni, at ing upaya na ning karalumduman ya ing mimiral." Panalangin. Ibpa ming atyu banua, pauli ning pitatakutan da ing kayang upaya at amanu, dinatang lang magdalang espada at palu-palu ban deng dakpan i Jesus. Ding alagad na, pauli ning takut dang marakap mu naman, tikusan de i Jesus at tiniplad la king madalumdum. Pauli ning kekaming sama, suspetsa, keyalan pamagmalasakit, maralas mi lang tatabi detang makayaliwa kekami, uli na mu ning e mi la kakule, e mi la kabalen, o kaya e mi la kalupa panlalawe at pamalak. Ing e mi pamananggap at pamanintindi karela, pamagtaksil ya kang Jesus at king utus nang lugud, pati na karing kekaming kasalang. Ding kekaming miyayaliwang takut, susukul da kami at ding aliwa. Itabi mu ing karalumduman karing kekaming panimanman, kanita, akilala mi ne ing kekang pamanatili busal ding taung makapadurut kekami. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. Makalunus yang tangalan ketang keyang lumbe, itang malugud a Indu a mipalad dili, maging Indu na ning miglalang king orbe.